Horas ma dihita saluhutna. Jumulu mahita martangyang. Dami ni debata na sumurung siyan saluhutna roha. Ima na mga ramoti ate-ate doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Dongan saha persyaon di bagasan Tuhatta Jesus. Hata ni Tuhata nagabi tupu jamita minggu dihita di bagasa tikion. Tarsurak do di Markus 10 ayat 24 saha tu 37. Hujaha majo isi ni turpuki tutonga-tongata. Laos tapetihu ma di bagasa rohat tabi. Songonom ma didok. Alai dia ka ari i duksal puha porsuhon odeng. Makulum mamataniari. Jaladang marsinodang be bulani. Merdebuam ma akka bitang sial langiti. Jalahumutal ma akka hagugun ni parlangitan. Jadi idaun nasida ma anak ni jolmai ro marhitihun obun. Matat hagugun dohot hasanga pugudang. Laos disima suruonna akka pardi surgo. Papunguhon akka napinilik nai. Sian desa nawalui. Sian suhini tano. Sahat rodi suhini langit. Alai sian hau araima guruho kamu tudusanna. Yadung martunasi pusuna. Jala rukkar bulungna. Boto munama naung jonok partaunan las. Suang le songoni. Juppa di idahamu masa akkaodeng. Boto munama naung jonok haso songgokna. Situtudo hatakot tuhamu. Nasotu pasal pu bangsoon. Sujulo songgop sa sudinay. Salpu pe sugut langit dohot tanoon. Anggo akka hataki dang naulu salpu. Alai anggo arina dohot sadi harina. Dang adong naubotosa. Naksuru-suruan na di benua gijang. Nang anakipe daholan amai. Tagam mahamu. Dungo mahamu. Aidang diboto hamu manang sadi hari tikinay. Upamana songon halak na marhutasada na manadikko jabuna. Disagiho dohwaso tuakana posona. Tuganup siulaun nabi. Jala si jaga pitui didokon marjaga. Atong dungo mahamu. Aidang diboto hamu manang sadi hari rotuan na puna bagasi. Manang dibot niari, manang dinatonga borngin, manang dinamartahua manuk, manang ditorang niari i. Sotung jupak sahamu modum dinaroi bana toppu. Ai tu saluhu nahamudo hatakon. Dungo mahamu. Ima saakna. Dongan saha persyaon di bagasan Tuhatta Jesus. Nuaeng nunga bongot tita tuminggu Advent na perjulo. Advent na marlapatan dui haroro manang kedatangan. Ima na martudu-tudu tu haroro ni Jesus padu halihon. Molo di tau perhuriaon minggu Advent na perjulo omma nanidokna tau baru ni perhuriaon. Molo di tahun Masehi sada Januari do tahun ne baru. Jala marujung Mei di tanggal 31 Desember. Alai anggo tau baru ni parhuriaon dipukka doi siam minggu Advent na perjulu. Jala marujung Mei muse di minggu ujuk tahun parhuriaon. Na dipadomu tu parningotan ni akana modding. Songon nak pinatu panihuria di minggu nasalpu. Jadi berbeda do perhitungan ni kalender gerejawi tu kalender Masehi. Jadi alanunga masuk kita nuaik tu minggu Advent na parjulu.
nalaos tau baru parhuriaon, pinasa majumulu tu hita saluhutna. Selamat tau baru parhuriaon madihita sudena. Molope dangadong kemeriahan na jupak kita di tau baru parhuriaonon, songon kemeriahan di tau baru sada Januari iru paning, alai harapatta yang gorohan ang ngulutai totong ma lam ibaru diadupan ni Tuhani. Dongan sa porsiaon, topik ni mingguta di minggu Advent na parjuluon ima, dungo laho manomu-nomu haroro ni Kristus. Berjaga-jaga dalam menyambut kedatangan Kristus. Didok dungo, aladak taboto pastina adigan arina, manang tikina haroro ni Kristusimuse. So natabigin aking hata ni Jesus diturpukod didok, alay anggo arina do sadi harina, danga dong nabotoso. Naksuru-suruan na di banua gijang, nang anak ipe, daholan amay. Ima na di ayat 32. Jadi danga dong agya isi pehita zolma, nauboto ari di haroro ni Kristusimuse. Tau sadia, bulanaha, tanggal 3 tu hatairo. Danga dong hita no boto. Mula dong halak na mengaku di boto ninna adiger ro ari ni Tuhani, na pajago-jago hodui, manang nasok tau dui. Alay nakpedak taboto arina manang tikina, dipaingot do hita akana porsia di Tuhani. Asa totong dungo, berjaga-jaga. Jaluna pola pusik kita memikiri ari manang tikini haroro ni Tuhani. Edak tikinai narumikko dihita. Alai aha jalabohado pangaradiutta. Asa totong dungo nama nomu-nomu haroro ni Kristusimuse. Sehingga manak sadihari pero tu hatai unang majupang na hita terpudum jaladang mengaradi songon upama 5 anak buru na otoi aladang radi miak ni parpalituan na gebedak parsidoho benasida tu hasapura reai manang tu perjamuan kawini. Alay na yang masongon upama 5 anak buru na patas marrohay hita. Akkanaw kubasyan managam haroro ni Tuhani. Jala nasida do na parsidoho tu hasapuran reai. Budi tajaha di Matius 25. Dongan saha porsiaon, memang macegudang nabui mangalalapi ngulutta di hasyanganon. Gebedang dungo laho manomu haroro ni Tuhani. Sipata do gebelalap alanya kahaulion ni sekitar. Gebedang lao berohana para dediri manomu haroro ni Tuhani. Memang ikon halas sonota jala pakyotta do sadenggan-dengganna akka nauli na nilehon ni Tuhani. Alay manat sotung gabi alani i dang dungo. Jala sotung adong namadok na sumarujuk portibion. Gabi lalap jala tarihok marohana tuakka na di portibion. Na pasti marhiti turpuk jami taon nunga di paingot tuhat tahita. Pabua narodo musaibana atik pe dang di pabua sadiharina. Jala salpudu sugok langit dohot tanoon, dohot akka haulionna. Alani i dungo mahita manomu-nomu haroro ni tuhattai. Dongan saha persyaon, molo didok dungo mahita, manang dungo mahamu. Hadungon nasongo dia do, na sinunggulan ni turpuko siyak kita. Na pasti dang namadok gabi sumudu pita. Jala memang dangarong halak natahan sumudu mate. Alay hadungoni
martudu-tudu doi tu hapor siaon do pakirimota. Asa unang terpudum hapor siaon do pakirimoni. Jala akasi pada diota di panomonumuoni dada sekedar tampak luar nai idaun uli atik pe rikok doi. Songon nama sarupaning ditiki menjelang Natal. Hampir sudi gereja nunga sibuk mendekorasi marhite aksesoris Natal. Alai narumik kok si pada diota ima rohatta ido. Asal layak bongotan ni tuhattai. Jadi nak peso taboto adigan arena manang tiki ni haroron itu hattai muse. Dungo mahita managam songon akanaposo na haposani. Natotong setia mangulahon persuruan ni tuanna. Asa songonima nak kita naik totong dungo hapor siaon dohot pakrimot tay. Tarida may marhite nasay tangi di hatani Tuhan jala diulahon. Jidak sukup holan dibege manang ditangihon alek ko diulahon. Dungi songon akka naposo na haposani denggam matong taula akka tanggung jawab naok pinasaha ni Tuhani diganup ngulut tabi. Songon nabui taida di turpu kode turpu lopak saha turpu lima. Taringot tuaka tanggung jawab na pinasaha ni Tuanna tuaka naposonai. Jadi mulu adong naok sangat terlanjur manirpang mubah ma bertobat ma dipadenggam mamuse roha nang parangena. Asa manang sadihari pero tu hattai say dungo mahita Jepangna manomunomu haroronai. Selamat at pemadihita. Amen. Martangyang mahita. Muliate ma ali Tuhan di hatam na kubigi hami. Totong ma urupi hami asa say dungo hapor siaon nang pagkirimon nami manomunomu haroromi. Di bagasan Yesus Kristus martangyak kami. Amen.